paṭidesitavā tehi bhikkhūhi kāraṇīyaṃ āvuso dhammaṃ āpajjitvā asappāyaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīye vā bhojanīye vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetavā tena bhikkhunā kāraṇīyaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sahasakasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetavā tena bhikkhunā kāraṇīyaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Uddipā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṅghuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṅghuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ucchabbhikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ucchabbhikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasādo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasādo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na okuñhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na okuñhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chabbīsati sārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā onanena paṭicchādessāmi bhiyyo kamyataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ nivārissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ dukkhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nāpi dukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na apakaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hathanidhūnakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanasitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanilēhakaṃ Na hathanilēhakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanilēhakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na odhanilēhakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ padhessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amuḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ. Ye bhiyassikā, tassa pāpiyassikāti na vatthārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakaṃ bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anatthamasaṃ uddesaṃ ācakkhati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. เอา เว้าก่อน ให้สว่างเว้าก่อน มีบ่ มีแต่ประกาศนำธรรม ที่ทั้งครูทั้งเด็ก นักศึกษาได้รับมาแล้ว เจ้าอาวาส วัดทั้งสองอำเภอ อำเภอสว่างก็ได้มาพร้อมกันสองสาม สี่เจ้าอาวาส ให้มันได้สมบูรณ์ตาม ในเมืองนั่งก็ได้ไหม ถ้าได้ไหม ตั้งแต่ว่าเก็บรักษาไว้ดีๆ ในบ้านทั้งเรียน เพราะนั้นข้อนี้ใช้ประโยชน์ และประกาศนำธรรมที่ท่านทั้งเรียนได้มาแล้ว นั่นเฉพาะสอบใหม่นะ อ่านหลักฐานได้ประกาศเก่า เขาอ่านทั้งปีเขาทั้งปีก็อ่านทั้งโทษเลย เป็นหายไปเลย ย่ามอยู่ไปอยู่ไป เจ้าอาวาสเบิดไปเบิดไป ลูกวัดถึงเป็นเจ้าอาวาส เป็นเจ้าอาวาส คนสร้างหาเงินประกาศ รักษาไว้ เป็นหนา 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 สิเป็น เอา สี มันทา แม่นบ่ ตามนี่แม่นดงบากเลย ดงบากมันเอาลงหั้นเนาะ พักคือเอาลงนี่หั้น ดงบาก บาดนี้ก็สีสะอาดบัดนี้ ต่อ ลำดับต่อไปสีสะอาด สิมันความเจริญ อุโบสถหน้าสีสะอาดเนาะ แต่ว่านับบ่ล่ะ วัดมาบ่ เจ้าอาวาสรับอยู่บ่ สีสะอาด รับอยู่บ่ ทาสะอาด วันที่เท่าไหร่ รู้สึกว่าวันที่ 27 บ่ ที่บอก ตกลงคำบ่ วันที่เท่าไหร่ล่ะ ที่ 27 เมษา ครับ ขอโอกาสผมครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เดี๋ยวมอบใบประกาศ ประกาศใบตราตั้งเจ้าอาวาสก่อน ตราตั้งเจ้าอาวาสวัดศรีทองอินทร์ได้มาแล้วนี่ มา พูดไปถารับอยู่นำปู่เพิ่นครับ ขยับไปจังไง จะเสปู่ประธานเพิ่นมอบให้เด้อ เดี๋ยวบอกวางลงก่อน เป็นผู้อ่าน นะ เพิ่นต้อนรับแล้วก็จังขอโอกาสสวดสยันโตเพิ่นเป็นสิริมงคลแน่ เดี๋ยวจะฝากเด้อ อย่าบังกล้อง เดี๋ยวอ่านก่อน ตราตั้งเจ้าอาวาสที่ 5/2568 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 27 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 ในวงเล็บพุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 1 ในวงเล็บพุทธศักราช 2563 ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2561 จึงแต่งตั้งให้พระขวัญชัย ฉายา ชยวุฑโฑ อายุ 48 พรรษา 27 วิทยฐานะนักธรรมชั้นเอก ศาสนมหาบัณฑิต สังกัดวัดป่าศรีทองอินทร์ ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าศรีทองอินทร์ ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร มีอำนาจและหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2561 พระภิกษุ สามเณร และคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จ จงอยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาสที่ได้รับแต่งตั้งแล้วนั้น ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัย กฎหมาย กฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับ ระเบียบ คำสั่ง มติ ประกาศของมหาเถรสมาคม ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ ทั้งนี้แต่งตั้ง ณ วันที่ 3 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 พระเทพวชิรรังสี เจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุต Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มหานี่เนาะ ศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สนม บ่แม่นว่ารุ่นละป้อนออกหน้าต่างเด้ สมัย เจ้าอาวาสเพิ่นให้มอบเป็นทางการให้หมู่ฮู้จักนำว่าซั่น ขอโอกาสผม เอา พระเถระทุกองค์ทุกรูป วันที่ 15 16 ผมสิทำบุญวัดป่าหนองไผ่ วัดป่าสุทธเสน เจริญพุทธมนต์ วันที่ 15 ยามแลง ยามมื้อเช้าถวายทานบิณฑบาตในรอบวัด บิณฑบาตในวัด ถวายภัตตาหารเช้า ทำบุญ 70 ปี ที่ 16 เมษา แล้วก็ถวาย อุทิศถวายกุศล วันที่ 16 ขอนิมนต์ทุกองค์ทุกรูปนะครับ ที่ได้ท่านผู้ใดบ่ติดกิจนิมนต์ 15 แต่วันที่ 16 ฉันเช้านำกัน พระลูกวัด ซุมใดบ่มีฎีกานิมนต์ไปฉันนำกันได้ เอา ฟังเว้าอยู่นี่ มีทั้งฎีกาทั้งบ่ฎีกาบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ ซุมมีฎีกานิมนต์ไปสวดมนต์ที่มื้อแลง โอ้ ห่วย โอ้ เจ้าอาวาสมีฎีกา ลูกวัดบ่มีฎีกา ครับ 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 วันที่ 16 เข้าใจบ่บัดนี้ ไปฉันเช้าวันที่ 16 ก็ได้นะ สิว่าง่ายก็ได้ บ่ง่ายเดิ เหมือนเว้าสู่ฟัง มื้อนิมนต์มันหลายแนวเดิ คันว่านิมนต์ก็สิได้ไปตั๊ว เจ้าอาวาส ท่านอาจารย์เสถียร ท่านอายุครบ 70 ปี โอ้ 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 สองงาน สองงาน ได้อยู่ ได้อยู่ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. paramaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Uddiṭṭhaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ovādapātimokkhantihi gāthāhi. Khanti paramaṃ tapo titikkhā, nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. Na hi pabbajito parūpaghātī, samāno hoti paraṃ vihetayanto sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā. Sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Anuppavāro anupaghāto, pātimokkhe ca saṃvaro. Mattaññutā ca bhattasmiṃ, pantañcassa yanāsanaṃ. Ācikkhate ca āyogo, etaṃ buddhāna sāsananti. Bhāsitaṃ idaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena. Sampannasīlā bhikkhave viharatha sampannapātimokkhā pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharatha ācāragocarasampannā aṇumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhatha sikkhāpadesūti. Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ. Sampannasīlā viharissāma sampannapātimokkhā pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharissāma ācāragocarasampannā aṇumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhissāma sikkhāpadesūti. Evaṃ hi no sikkhitabbaṃ. Chinnasotaṃ parabrahmā kāmevanuda brāhmaṇā āvāhāya muni kāme ekadhammukapajjati. Kahirathe kahirathenaṃ nānāmenaṃ parakkhaṇe. Cittiro hi paribbājo bhiyyo ākirate rajaṃ. Agataṃ dukkhaṭaṃ seyyo passa kappati dukkaṭaṃ. Katañca sukataṃ seyyo yaṃ katvā nānutappati. Phusso yathā rukkhahito hathamevānukantati. Sāmaññaṃ dukkhāramathaṃ nirayāyupapassati. Yaṃ kiñci sithilaṃ kammaṃ saṅkiliṭṭhañca yaṃ vataṃ saṅghasāraṃ brahmacariyaṃ na taṃ hoti mahapphalanti. ฉันน้ำฉันในก่อนเด้อ บัดนี้นะ เอา เจ้าอาวาส อยากดูมีหยังเลี้ยงมื้อนี้ เพราะว่าฝนตกแฮงเด้มื้อนี้ อย่าล้วนเด้ น้ำหยัง น้ำมีสีอยู่บ่ น้ำคือน้ำธรรมดา น้ำปานะ น้ำปานะ น้ำเอ น้ำบ่มีสี เอ้ย บ่เข้าท่าเลย ปู่เทียน บ่ลงทุนเลย ต้องลงทุนนะ น้ำมีสี เอา ใส่ล่ะ นี่ อันเอิ้นมาบัดนี้ปู่ โอ้ยเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เอาว่ามันจะมาแห้ง เอาปันเด้อ ฟ้าวกลับ บ่คือบ่ฟ้าวถอยกลับอยู่เด้ ไปฟ้าวกลับวัดก็แสดงว่าไล่ตัวซั่นน่ะเด้ บ่ให้ฉันตัวซั่น น้ำปานะก็ได้ โอ้ย มันบ่มาไวปานนั้นดอก เออ พู้น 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 เคนเพิ่นพู้น ไปเคนเพิ่น เออ โอ้ 131 รูป อุโบสถ วัดป่าบึงโคกศรีมื้อนี้ โอ้ โอ้ย โบสถ์ใหญ่ ผูกพัทธสีมาแล้ว เฮาก็สิได้มาลงอุโบสถ เดือน 5 คักๆ เว้ย ฮ้อนขนาด 38 องศา ใกล้สิฮอด 40 แล้วล่ะ โอ้โห